LINO-G nagenda mubwire ko ino ndirimbo oji igira kabiri ntizoza iryoshe gusumba ino kandi nubwizoza no kuri yo abantu baravuga aho nibikunda nubwizoza original iracari hit irasumba remix kuko ku mixa cyangwa gusubiramo igikorwa nibiza bikuraho original na cyane cyane ntihari bwagere ko bavuga ngo coming soon ya Legend remix Legend de jana bakiriko barabaza ati ninde babonye yago bariko barakora iganiro yari yaraje na rabero ku munwa ni hatari yaraje yamumenye kubera original sinibaza ko azosubira kumumenya kandi kubera remix ahubwo ino remix iza gufasha bano ba artiste bagiye gukorana ntabwo ino remix ije gufasha LINO-G ntabwo remix y'indirimbo yo yagifasha Treasure na Happy Boy ibi ndabikubwira kandi bambabarire ndabivuga ibi ndabishimangira remix ntizifasha mwene igikogwa yagitanguje remix iza kuzuza ano mazina bariko barakorana remix gusumba mwene igikogwa vyumvikana ko ino ndirimbo yakagombye gusubirwa inyuma y'imyaka nk'itanu arimye mbura umwanya sometimes ubundondera ukambura I see the way you looking so nice irekanda gukumbura bandi kurondera byanka panga nkavangura ninakubwira ko ndi outside komeza kundindira kaya ninakubwira ngo sinobaho nagufise nzoba ndakubesha fata phone uyikupe niwaronka kamape nugasige nakoba ko gukeshuze wibuka ugaruke nimba ufise ukunda umenyeshe kuri Legend babonye beshi bamusumba ariko mutakiri kumwe tuba dufise gahunda and we don't care how is it the distance iwacu umwanya uragurwa dukora ibiri kuri liste yaya naritenda koinga all night naritenda fukamiri ninja naritenda tinya gucitinga na cyane ko ari indirimbo Legend ya LINO-G nimwe mu ndirimbo zimaze imisi ziriko ziraza zemeza umuzo wuno umusore kuvuka mu ntara ya Kayanza benshi bavuga ati numwe mu bana bafise ingabirano ariko vyari vyarananiranye ukuntu aseruka ni LINO-G bwana Claude Saga ayirukira ngaha mu kiganiro ayisha ibiganiro ibibazo bitandukanye arakubwira ati nta nguvu nigeze nkoresha byo kugira ngo kino gihizina ryanje nka LINO-G ribe ririko riravuga ngo ijya nini ndavuga no ku butaka bw'u Burundi ndetse no hanze y'igihugu Kirundi bavuga ngo y'Imana yuguruye ntawugara ati umuziki nenda umazemwe imyaka itari mike ati mbwa kino gihe nabonye vyikora mbona bamenyesha amakuru bandondera mbona abanditsi bandondera mbona n'abandi bantu ariko ni LINO-G ubona ko ntemeranya nibigiye kuba kuri ino ndirimbo yiwe yise Legend na cyane ko ari bimwe n'ibindi bimaze imisi mike biriko birigaragaza ko ari Legend remix Legend remix iki twibutsa igikorwa cha Treasure and Happy Boy yo nibaza ko mukibuka ni yo ni indirimbo yavugishije abantu benshi yari ihuriyemwe bano bagabo babiri basanzwe bavukana basangiye amaraso ukuvuga basangiye abavyeyi papa na mama bano bagabo bamaze gukora indirimbo yo imbere yaho hari ibindi bikorwa bari bamaze gukora ibindi bikorwa bari bamaze gukora nukuvuga iki hari aho byari bimaze gushika ariko yo ikizibahindurira amateka nukuvuga iki hakiza coming soon ya remix yo izamwo no mugabo DJ Feelbite izamwo Kirikuna Double J izamwo bano bartise bonye n'ubwabo ndavuga Treasure and Happy Boy haya na Bifes yarimwe nimba ntihenze Bifes on the floor ndetse nabandi indirimbo abana bari yavuze bati yamara biragoye kugira ngo ino ndirimbo izibugira kabiri izozi ryoshe gusumba ino y'ubwa mbere bagira Imana yarafatishije ariko itafatishije nkuko y'ubwa mbere yari yafatishije hajya original ya mari original ariko naguciriyemwo nza kugaruka kw'izina tutamenyere mu muzika ahubwo mu gucanga imiziki ndagaruka kuri DJ Feelbite ari kugaruka cyane mu ndirimbo zijya zigirirwa remix mu minsi mike kandi ziboneka ko zari zije kuvyura abantu ariko zikaza zizifuta iki gisiguye ko kwiri zina DJ Feelbite DJ Feelbite ni mu DJ okay ari mu barongozi ba Runtown DJ
haruhande yako ni DJ Feedback kuririmba ntabimaze imyaka myinshi ariko iyo ariko arakorana n'abandi urabona ko azana icyo no kwita impinduka rimwe na rimwe kwajya amaflow akoresha hanyuma ikindi uno mugabo bamwifashisha mu ntumbero kugira ngo ahantu haba hariko haravuzwa tubwizanye ukuri ducago cya droite zino ndirimbo zitandukanye ziciye muri ino team ya Run Town DJs kugira ngo zigwe muri circulation nukuvuga iki abartiste baramwegereza mu ntumbero kugira ngo baganye promotion mu biteramo bitandukanye ino Run Town DJs ibiri kwiravugirizamwo kuko uno mugabo DJ Feedback asanzwe arimo atanga order ku barti kuba DJ basanzwe bafadikanije baravuga bati gya mugabo turinde tumwitwaza na gasanzwe aririmba yaza gufasha ino ndirimbo kugira ngo mu manza mu maklabu ndetse n'ahandi ibintu bigende ndetse ko nagira abona yuko ari itsinda canke team yiganze hano mu gisagara cya Bujumbura na cyane iyo hole hani DJ Feedback bakunda kumukenera ko iyo bariko barakora iki iyo bariko barakora amarix ariko amaremix plutôt ariko par contre indirimbo ya Arafro aherutse gushira akuna matata remix yayo DJ Feedback ntiyagaragayemwo ariko nza kugaruka remix muri kahise twabona ari indirimbo zaryoshe zikamara umwanya canke imyaka maze zikagaruka zizana ubundi bushasha biriko birazana iyihe mpinduka ku muririmbyi mushasha ku ndirimbo atanu umwaka imaze ariko ugaca usanga bari muri preparation canke imyiteguro kuyizanira remix gato reka ndondere ubutumwa bwa Penye Kamikaze ubona ko muri rusangi afise ubutumwa yagize gute yahereje bano bantu neza na neza bariko baragira gute basubiramwo kenshi zino ndirimbo ziba zije ziri hit nibaza ko bwana Claude Saga buno butumwa warabusomye voilà ndabutoye none umugabo umumenyesha makuru asanzwe akora kuri radio Skorendera Gakura na cyane cyane bice mu biganiro ya live show yavuze ati none rero Legend by LINO-G irasohotse irakunzwe kakagwi kano kantu kakagwi niko kantu kavugije abantu benshi gati twebwe nitwoshigikira producer bano ba producer baba bakoze bino bikorwa zino remix kenshi siho zigaruka ngo zikoregwe nico yashatse kuvuga twibukanye ko uno mugabo Chizo Boy asanzwe akorera muri Mille Makers yuno mugabo nawe se wundi Penye Kamikaze ino ndirimbo Legend niyo yakorewe ariko urabye mu butumwa yanditse tukaba tuzi ko iyo ndirimbo yakorewe muri studio isanzwe ari yiwe akaba yanditse ati turazi ko remix zino ndirimbo zitagaruka gukoregwa muri ya studio original yakorewemwo niye message bitangana cyane cyane ko ubutumwa ari nawe asanzwe arongoye inzu y'ubuhinyanyuzi yakoze ino ndirimbo ya LINO-G ariko niyagarukanye Mille Makers yavuze ati kakagwi ati ntitwoshigikira aba producer na studio yakoze iyi ndirimbo mugani Mille Makers reka duhitane umusani dukore remix dushiremwo na bamwe bazima ba trending nukuvuga iki uno mugabo sindi kure yiwe cyane bano ba producer barafite ivyo bakoze muri kahise ubwizanye ukuri Chizo Boy hariho abartiste rimwe na rimwe akunda kugarukana kenshi bakoranye nawe hariya muri Mille Makers Monia Frere twamumenye kubera nde Mille Makers tugaruke kandi tuje kuri Arvela Muhimba nawe yes mutubabarira acana ariko tubandanya no kwino kibazo twa tugazaho bwana Ediso ndakubaza ati mbere ko tugenda atuvuga ku murindi ataguhisha amazina yamwe mu bagiye kugaragara muri Legend remix ya LINO-G yes abagiye kugaragara neza na neza muri no ndirimbo Legend remix ya LINO-G nk'usanzwe ari big boss w'ino ndirimbo nyene LINO-G Tomati baramuzi kuri madame ndetse no kwahirwa gukira hanze gishasha itemporize Beef on the floor nawe nyene aragarukana cyane cyane muri no remix utaramenyerewe muri no remix ni Pro yaramenyerewe muri ano ma remix yaramenyerewe na cyane cyane mu ndirimbo zisubigwamwo hanyuma cazana DJ
Philbite umukinyanyuzi ni Joel muramuzi kino gihe niwe ariko arakora indirimbo zande za Tramati kuva muri Kuza Music okay. Vyumvikana ko kuzagitwarwa nande nibaza ko ari andi mwaka ariko abandi mwaka andi mwaka kabisa nuko ariko rero tuca tugaruka kandi neza na neza muri rusangi kino gikogwa changaruka izoryoha gusumba icyo bwa mbere changaruka ku ndirimbo yo remix ugiye mu mico itandukanye y'igihugu cy'u Burundi ntiyari indirimbo ya Trezor na Rap Boy yagaragaza cyane izina B-Face on the floor yagaragaza izina ryitwa Double J DJ Philbite ni yagaragara kuko ugiye ngo mu ntara za Muyinga ugiye za Kirundo ugiye za Gitega ugiye za Ruyigi wasanga iyo ndirimbo itaza uribuka ko twavuze hari abantu basohora indirimbo ikaza ibarusha kumenyekana. Hari kindi no kongera kw'ico kintu uvuze waruzi ko zino ndirimbo iyo bazishyemo bazikorera remix bano ba artiste umwe wese ariko arakora igiteramo ayigarukako ayikoresha kandi yitwa ko ari yiwe yitwa ko ari yiwe kandi atari gwiwe yumvikana ko biza kujuragiza public kumenya kino ndirimbo ni yande koko nicyo nyene ugeregeje kuraba kuri yo remix warabona bano ba artiste batandukanye bose aho bageze kubera yacigira gutijya hiti mu artiste wese yaratambukira kuri verse yiwe indirimbo yarakuze ariko amazina ya beneyo ntiyakuze byumvikana ko mfise ubwoba kwino ndirimbo ya LINO-G imaze gusohoka remix na rya kano kanya atagiye kirekire yari bwamare biza kugaruka kuno nyene nko kwindirimbo ya yo ega ni uko nyene bano ba artiste nibinjire mu kazi bagira bati yamara kubera iki bano ba artiste bariko barampamagara ngo dukoranye no ndirimbo kubera iki remix yihuse indirimbo ikiri kwiranyengetera mu bantu ngaruka ku izina B-Face on the floor kandi arigarukeko cyane ni B-Face hari hagezaho LINO-G ndetse na L-Pro nabana kuva mu ntara imwe n'abarundi twiyongera ko naho bavu ni mu Kayanza hari hagezaho ubwaho B-Face afata kakanya ko kwereka LINO-G atahubwo reka twandike twongere dukore igikorwa gishasha ndagushigikire kugira ngo uza kuzana ubundi bwanditsi bwiza na ibufise na production nziza maze iyi ndirimbo legend nyuma y'imyaka 2 canke 3 hagaruke basi remix ahubwo haje iyindi collabo n'ubundi nishuye umwe mu bagize commentaire ejo avuga ko Joel afise production irenze iz'abandi yavuze ko production yiwe iri hejuru gusumbia Chizo Boy Chizo Boy niwe yareze bwana Claude Saga kurera biragoye nk'ufata umuntu yamaze gukura kino gihe tubwizanye ukuri harageze nimba hatararengerana ko nimba jewe hari icyo nafashije umwana kiri hasi ejo hazoza umuntu kumwiyitirira ngo je nije natumye agera hageze kandi atazi neza na neza uko namuhaye amata uko namufyondeye ikijumbu uko namufyondeye ikiraya hanyuma ejo yagera ahantu amaze kugira kujya hit akacagira gute akatisa akavuga ati bana ingo hani wanje hanyuma ivyo yakoze vyose bikitirirwa umufasha kuze turazwi ivyo vyama vyabaye nkagaruka kandi nkavugana aba producer bariko barakora ahubwo nibashigikirwa kubera iki baguma bumva ko amazina aguma ari yayandi nyene fata uno mwana ariko araduza abandi mu rwego rwa production ba artiste musanzwe muzi ko bashoboye mureke kumwirengagiza mugende mu mwege ahubwo mugire muti nawe reka tugushikire ejo kugira ngo uzumere nkande nande nkaba DJ Khaled baje kuba DJ bande nabandi ibintu bigende neza ariko no kuvuga iki Saga bano bana bariko baraza muri game mfata ko rimwe na rimwe batariko baribuka abariko barabafasha abariba kuko bakagize bati yamara producer kanaka niwe yatumye naciye he kugira ngo shika uyu nguyu rero nimba mukene ko dusubana mwino ndirimbo nitugende wenye nagira gute ashire mu ikiganza bizogira gute bizoduza no mu artiste binaduze no mu producer rega iyi ni indirimbo yategereza nyimba yari ibaye kuko je sindavyemeza yategereza no gutegurwa ikagirwa nk'umuryango mu begereye LINO-G mbega promotion y'ino ndirimbo izokogwa gute
nijyayo ubwa mbere nta yindi Rakoze. ikindi naco norenza ko Eh. LINO-G nagenda mubwire ko ino ndirimbo oji igira kabiri ntizozi ryoshe gusumba ino Kandi n'ubwizoza bivuze no kuri yo abantu baravuga aho nibikunda n'ubwizoza original iracari hit irasumba remix kuko ku mixa cyangwa gusubiramo igikorwa ntibiza bikuraho original na cyane cyane ntihari bwagere ko bavuga ngo coming soon ya Legend remix Legend de jara bakiriko barabaza ati ninde babonye yago bariko barakora iganiro ryari yaraze na rabero ku munwa ni hatari yaraje yamumenye kubera original sinibaza ko azosubira kumenya kandi kubera remix ahubwo ino remix iza gufasha bano ba artiste bagiye gukorana ntabwo ino remix ije gufasha LINO-G Okay. Ntabwo remix y'indirimbo yo yagifasha Treasure na Happy Boy ibi ndabikubwira Okay. kandi bambabarire ndabivuga ibi ndabishimangira remix ntizifasha mwene igikogwa yagitanguje remix ya mazina ya mutanga ano mazina bariko barakorana remix gusumba mwene igikogwa vyumvikana ko ino ndirimbo yakagombye gusubirwa inyuma y'imyaka nk'itanu imyaka 3 uno mugabo yaragize iki mu marira wo gushika ubu no mugabo LINO-G ino ndirimbo ntiyari bwaye vyaza umusaruro par contre Treasure na Happy Boy bo bari bamaze kuvyaza umusaruro original yayo remix iza mu nyuma nivyo abantu bandi ba artiste bayihurikiyemwo barayivyaje umusaruro ariko LINO-G arihuse kuko ntiyari bwavyaza umusaruro Legend ino remix rero arabe neza aza gusanga inyungu zizogaragara muri bano ba artiste bagiye gukorana kino gikorwa kandi abo bagiye gukorana bakunze kugaragara ma remix atandukanye rero je kubganje abana bariko baraza bamaze gukora mahita akaba mahiti nibareke kwihutira ma remix ahubwo nibace bakomeza ibindi bikorwa biza bikurikira kino gikorwa kugira ngo nabo bubaka izina ryabo hamwe biheze bibandanye bigenda neza cengeza aho murakoze na cyane cyane kaba ari LINO-G ubutumwa bwumvise ndetse n'abakunzi b'umuziki w'Uburundi igisabwa no kubaka ubumwe no kubaka novuga abakwegere bashobora kukubwira ati kora kukugira ngo uronke resulta nziza ntuzohave usanga uriko urakorera amazina y'abandi.